Ah, sualah badan ni den. Eh, alah, lah tuo den kironyo. Hari a kini ko? Kamih. Sinayan Kamih. Ai, lupo den Sinayan kini yo. Alah, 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 lamo mah den lah. Oi, Mang. Oi. Anak sia lah, dak tantu diuntuang, dak taratik mampaik den lalu mangko urang gaek. Nak nyapuang. Woi, Dek. Eh, Yang. Nak, Yang. Acara kini, Dek. Nak, Yang. Anak urang ilia lah. Emang, Dek? Dari ilia. Eh, kolang. Dak. Eh, kolang. Nek. Ang, ang, kakiang tu, kakiang, ah. Entak empang, entak empetong bawah tah. Ah, ancang dak, tu. Ang nyo penang tu, tu, ah. Ah, di kolang. Nek. Panek, panek, Diang. Ang beko lah, lah gaek ang sarupo den, beko ko panek-panek ang sikola suak. Paniang palo. Ah, paniang palo ang baraja, mati-mati paniang palo, eh. Ai, kolang, di. Ngamuk sikola. Aku ngambok ang lah. Anda pe bali HP dayah ro. Tak ang pe. Ka main game. Ang kenek anu main, main, main HP ang ndak buliah. Ang main game, main game, ang main, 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 main cewek ang pai. Kalau main, main HP sini lah. Aduh, jangan tu. Ayo. Ang cewek jo ang kecil, ang, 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 ang kecil ang. Ang panek ni. Ah, batuk ado nang kue ado nang. Nah, lawan kurang gaek ang bersuang. Ancok lah urang gaek ang maya. Ndak ado lah. Ini ndak ado ang mantuang si jaliang. Mantuang si jaliang, mantuang kundang nampak dia. Ha, ini ndak ado malawan ang kecil den. Nak siang? Rasio. Ai, si, si, siang den. Rasio. Anak siang den. Tapi satu lo, urang pacan. Ada ndak iti nang lah. Satu, eh? Ndak ado iti den, dah, satu, eh? Nang cek, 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 kan den. Awak ka bali paket, ah. Eh, nak kajo dang dah. Nang gaek, nang kajo dang, ni jemput itang dang. Dah. Ado kajo dang, cek titi ka den, sia hang. Tapi satu lo, kita nak bayar. Cang, ang picak. Tangan kita ang cukup, ang stik, ang gaek, ang rusuah, ang. Satu, eh. Ah, iti nah dah. Nak kajo. Ada nak kajo dah ni dah. Satu, ya. Ada, ada, apa, apa. Ni, ni. Panik dah, ah. Andeh, tak talok den naik janjang dah. Ha, makan. Hah? Makan ang ni, Den. Alun. Ayo makan ang. Ayo, ndak ado piti bali anjo. Betul. Ndak ado piti ado. Minta, minta buka piti, minta piti, Pak. Ah, tu dia. Piti nak dah. Ni nak kajo empat jam. Baik. Alah, Den. Angkot dah, oi. Angkot dah, liang, ha. Ya, nak mana lari, angkot dah, tak ada. Manga Tuan? Ah, manga mari. Aduh lah. Naik janjang se tak taluik den lah. Akan tak selong deh, janjang lah. Barik badan den. Ada, ada, ada. Ada yang kue yang udah api-api ini dah. Ah! Abang, bang ni? 62. 62, dah 65 dah. 2 dan 3 tahun pulang lah. Hah? 2 dan 3 tahun pulang. Mang deh. Nah, lo sudah nyilai sawah deh nyuko. Di sawah, buat kampia lah, di sawah empat den, guys. Awih den. Ang apa deh, den nang batuan nang den tiok umua ketek 3 tahun pun. Ado ko kadang lo, ah. An 3 tahun nang umua den, nak nyampe deh, ang nak orang. Oke, sembarang lah. Eh, ado nyangok yang, eh. Ah, cangok dah. Ini siapa? Ai, jan dia lesek bah, tuan, oh. Nah. Indak. Angkai no, ai, siang tas siang wang je kan. Mungkin nasi, Mak. Aduh, kain yang siang kecek nang pulang, baliak yang nilai sawah. Nilai sawah. Anu siang main ya. Eh? Oh, anu. Aku siang main ya. Ado yang mau diikut situ, Mak. Ah, ai, citang yang kadang nang ngecek-ngecek, kadang nang kalau nang kecek, kau carito kau nang kadek kau. Kau ni carito sadiah, Den. Aku sadiah lo, ang lain kan carito sadiah, Den, nah. Malu deh macam itu, An. Ah, kok malu lah. Aku nak ngilang dek dok den, gai. Aden basiarak jo si Joy. Aku nak siarak si Joy, ang atau? Biasonyo minum pagi deh rahasianyo. Kini aden lah mambuek. Aku nak dari tulang, ang karajo ang nak muah tu, ang lah lalu karajo ang dia. Indak sagiaik ko den karajo di tuan. Kadang ka sawah den makan tangah hari, den nak do tibo do. Kadang litak paruik den mancaliak kawan mah tibo makan tangah hari tu. Bangih den mancaliak. Ya kan rumpuik tu kan, kan? Malah ka talok den rumpuik ni, tuan. Ayolah, lah, apo, ayo, apo yo, matang aden ibo den kangan. Alah, gaek, piang cik campak je, je bini ang tu lah. Buek anak ang pandai kajang anak buah. Kadang cik tuan malu den. Yo aden nan salah. Apak yang matuak den nang. Aden nan salah. Yang salah, ang nan salah, ang. Iyo, anak mintak bali HP, piti den tak ado dah, lo jua ka den bali HP dah. Abang, ang, ka den nang tuan, sorry, ka den nang tuan, sorry, tuan. Apo yang kecak ang karajo ang nak giaik nyo deh. Iyo, tak ado piti den lo, anak ampek nan di kasua dah. Ang bang, ang ka den nang tuan nyo deh. Tuan. Ang doso ang kurang aja. Anak ampek nan di kasua tuan dah. Bang, tuan ang deh. Anak SMP. Nyo SMP nyo sekolah online ko nyo, ah. Ayah, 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 balian HP cek ya, cek nyo ka den, cek ka den tuan ko. Ah, itu ado piti lah dah. Ndak ado piti den do nak, nyo den kan. Tu, cerita lamak cerita urang mah. Ah, suruah lah karuah den dulu, tekan den. Ya lah, ado ka sini sakik den, talantuang sakik den, ah. Wah, kok mintak HP anak ang, dak ang tabalian, ang, tapi ang siap jua jawi tampak den. Iyo, den jua jawi patang, uang kuliah si Farida lah tabayia lo ka den sinan. Jua ka den bayia bali HP tu, lai tak ado piti den doh, ah. Dak ado baliak karak piti den, ka jua lah le doh. Apo guno sangaik dang tu doh? Paguno anak den lah manyasak-nyasak lah malawan di rumah. Bara ka ibu ati den anak malawan ka gaek, ah, itu anak. Ah, ang ka den ang kinik pado den ang, ang guno durako ang urang gaek mah. Oh, tuan ang ka den. Kadang ibu-ibu surang tu ati den, mawaluang den rumah, teh ibu malinang iyo tu den. Tak suruh den ang tu. Ang kok bawa barang lo, ang kalua ampek den, gai. Tapi lah ado carito ka tuan tadi. Ha. Ado bagaji di rumah. Ah, nyo buliah ka gaji ko dang. Urang lah gaek ko ndak buliah ka gaji dang. Nyo awak ko baa dang. Awak dak jantan lah gaek. Nyo gaji yo dang. Dak anuak nyo tu. Dak rancak caliak urang awak lah gaek. Dak buliah ka gaji tu dang tu. Ado setiang ang antiak den. Eleh dang. Iyo, Tuan. Ya, iyo, Tuan, iyo, Tuan. Iyo, Tuan. Ah, rancak ngecek ka den, apo yo utang ni? Apo yo utang tu? Apo yo utang? Kau bawa ambiak banyak surang, ambiak gaek, anu, ni, ibu dah. Ah, nampak urang malu kat urang, apo yo utang? Ado ko nangih lu den nang lah. Apo yo utang, apo, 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 ah. Lah, lah, ah, lah, nyang, ah. Ah, lah, ah. Ah, ah, ah. Ah, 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 apo yo utang ni den? Ah, lah. Ah, ah, lah, lah. Kama lah Mak Dang den ko. Ah, ni, yang ni, nah. Mak Dang ko, ah. Manga kami saden. Manga Mak Dang siko, ah? Anca ka? Santai tu, ya. Pilam, pilam lah. Anca ka, buang ade lah. Yang satu lo, ya, tu. Ade lah, Mak Dang. Capek. Ade paralu, ade paralu. Yo, capek. Ah. Arang. Oi, ai, ko santai, ah. Saden. Kus, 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 buat. Tak boleh mamak lah tu. Mana ni, yo, ah? Mode ko bana Mak Dang kini ko. Iyo, ande anak katuju jo den lai, ka den pangan den lai. Ado masalah, Mak Dang? Iyo, ado masalah rumah tu, bako lari den anggo. Ko kempie den kan ado bauk dang. Jan manangih, Mak Dang, lai lah tu. Ado sabalun dijapuiknyo dek mamaknyo nak ka, nak ka turuik. Ah, iyo mamak ka dijapuik lah ko, mamak labiah maningga sabananyo. Lah gaek ndak tantu diuntuang lah. Ang malawan ang den. Malu den nai nyo, Mak Dang. Manga malu? Iyo, Mak Dang tadi baok kampia nak, nampak jo urang lapau tadi lai soraknyo. Lo ka den tadi tu mangko den turuik Mak Dang ka kamari. Ati pagunyau lah ni lapau tadi lo. Ndak tantu di ambo tu, Mak Dang, ah. Alah, Mak Dang, Mak Dang lah gaek. Kana lo umua Mak Dang lai. Kabanyo Mak Dang manjua jawi nak. Yo. Ah, Mak Dang mandi. Dia balian ka untuak apo nak den. Tapi nak duit den tu. Kabanyo Mak Dang bali anjiang nak. Ah, bilo lah tahu lo. Ai. Jalan ngiceng kang. Ai, indak, Mak Dang. Sumbarang tu ang tangah urang lain lo mancuang urang ka den ang. Ancak Mak Dang pitih jawi tu untuak sikolah anak lai. Anak Mak Dang bila gadang-gadang. Anak Mak Dang tangian. Babun tanah Mak Dang mode ko, iyo parangai lai. Alah, kanakan durako ang ko. Dek tu Mak Dang. Nan jaleh kini pulang lah Mak Dang tu. Ha, iyo. Ah, bialah ambo usahoan lo beko ah, mambali HP anak Mak Dang ah. Ah, dek tu lah, sabalun ari basarang tinggi, paneh basarang galau, pulang ang lu pulang, beko den sanjo ka rumah. Beko den pek ang pulang. Yo, bana Mak Dang ah. Yo, pailah ang lai. Yo, bana tu, Mak, ah. Yo, yo, tunggu deh, Mak. Sampai nak tibo lo, Mak, ah. Caan ya? Kanakan deh. Nah, kanakan deh. Taruh paralu ni mamak ya. Nah, amak, sobok lah. Amak sobok. Ha. Bali sayang ka mamak. Ari kanakan bali itu ni doa deh. Ha, ha. Turuik inyo yo mamak yo. Ando kanyiang deh nak. Ndak. Ah, ampiang, ampiang aja nah, ampiang. Ah, jang ampiang. Yang bawa ampiang, ampiang, ampiang. Ah, jangan dah. Ang lele ah. Acok nan sobok yang ane urang gaek lalu ang nak manyapo urang gaek, oh, urang aja. Ade, ade, talok dah, ade dah. Anak sia? Nan tantu yang sasak kau dah daki. Anak sia? Ade dah nunjuak ni rumah den dah. Tapi ngang den ah. Ade, ade dulu tadi. Lumayan dak lo, mek duak lo. Apo den ah, cari orang ni. Ya. Ade nah. Ade tu cubo kan talok den ah, yang pinggang ni sakik yang ah. Iyo, apo ya? Di sana sakik dia. Ah, tampek sia tu, Wan? Ah, ni tu tanyo jangan ka tampek andong den, nang tampek tenang deh sekarang kau. Weh, taranak kah Tuan, biar pauik, sikit Tuan ah. Hanya panjago, panjago, panjago siko den, nang mah duduak lah, nang dah. Ang samo bantuang ni nyo. Sakik pinggang den, nang. Ah, talok den padakian kadang lah. Samo ah. Lain lah, sangok eh. Ah, iyo, lain lah, gaek lah, angok ni, saya nak tak sisian den, nang dah. Yan. Ini. Alam dah. Yo. Ang buek je sakali kadang dulu ah. Awih den dah. Awah. Angah. Ibu tagak payah. Duduak payah. An si Meh den ni, gaek ang. Ama ye den deh. Kondo ah. Ah, entak, entak ah. Sia tu ai? Ah, cucu den ang ah. Ini sakik ang ah. Mang ode tu kaya ang ah. Ini mah. Ayang, dia kadang ah. Iti, wah, iti. Iti kalik kadang ah. Ah, nak enti buang nanti ah. Apo ni? Ah, ngang, ngang, kanai kini nah. Apo wirang lah? Ai kalera ko. Dan tu nak rokok weh, apo nang? Ah, ang iyo, anak kurang aja, ang cucu ndak tahu diuntuang ang pai den. Ayang ang giang ke den. Mabuak. Ndak. Ai, indak dang pakalik sudah den dang ado dikitik sampai gaek den ndak ado mabuak-mabuak. Dang kini baru tapancang baru mabuak. Masalah ni gaek. Weh, aku main. Manga siko main. Siang ah. Anak karek den mah. Anak karek ang ah. Hai, lah mabuak-mabuak lah. Ai, samo tu cucu adu dang. Lamak gaek. Anak mak dang. Nah. Ni, kanak karek ang. Sasak angok den ang, ni sasak angok den ang, aia minum sa. Mabuak lah, gaek. Apo? Minum lah yang ketek ah. Cubo lah ketek tu. Tak ada teh ah. Ayo, aduh. Minum lah. Sayang aja. Ah, ayo, ang minum, ang iko lah, liang minum, ang kena ndak. Ndak, ang sampai mati, ang pun tanah ni, den. Nah, onjak, nah, muruh. Siapa jangan kau main? Minum lah saketek lu. Talok nan lah, saketek, saketek, saketek. Ih, alah, alah, den lah. Lamak doang. Ah, iya. Iya. Ah, baiak, paralu den lah. Iya, iya. Woi, ai, ketek, woi. Bagus, tagak, tagak lah. Tagak lagi, ya. Ai, mabuak, mabuak. Iya. Ah, ang, pak den, ang lah gaek ni, den. Ah, duduak ang ni, ang, ha. Ah, paluak ang, den, ha. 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 Ang duduak ang sini lagi, ini lah. Ibo den, ha. Ketek doang. Agiah DJ, lamak painyo ah. Eh, lamak kan weh. Agiah DJ. Tambah, tambah, tambah. Ang, jan, jan, ang. Tambah, iya. Tacalok dengan paniang dia, nah. Oi, manga kalian tu? Yolah, sarusak sarumpunannyo ah. Oi. Ayah den. Manduang den mah. Ayah den. Manduang ang ka? Mayang ka? Mau main ke mana? Ma, mau mah tuan ka? Cuma mah den ang tu ah. Oi, karek an den. Karek an den kiro ah. Sagan den yang den ko mah den ko kuek den ang lah. Den barek ah. Ang weh bang duduak ang ni ah. Ang duduak ang, jan mabuak-mabuak ang nak. Duduak ang ni ang ah. Ha, Muin, ko anak den mangang. Ko lah cucu den tu ah. Ko nan mando kacang miang ko. Ang, den sato urang. Karek an den kaladi ko. Kalera. Ai, tahu den, kayak ang kiro mak main ya. Kiro ang mak main kiro ya. Eh, ang, ya, apa-apa saja. Ang Muin. Yo, ya. Bilang ang. Dia. Nyo makan kambiang. Yo, ya. Eh. Kurang payah cucu dia jago. Ang pulang ang. Ang tolong ang mayang sawah tu ah. Indu ah. Paniang den ang. Ang surun mando kaladie. Ang tingga akak den. Iyo tau ubah dang parangai ang tu. Anda nak ningga sawana mando kacang miang ang. Dah ado den ningga bini den tu. Ulek ulu ah. Bilang cakak deh ang. Ang ago den son. Yo tu ade ang. Ang ago den. Likuik tulang ang. Ang ago den ah. Ah. Sato den, Cek. Ang guluang sato ang duduak ang den aden jo. Ah, ah, ang tu yang nana. Ah. Ah. Ah, ah. Ah, baik aki den ang ah. Lawan ang den. Woi, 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 alah, Mak. Woi, ya. Gua ya, tunggu ka satu, woi, lah gaek dak tu. Ado di aku nyo. Alah, ya, pulang lah, ya, lah, ya. Angin saruan nang pijak tu, ah. Pulang, pulang. Ambiak angin saruan ni, cek lo. Pulang lah, Mak, lah. Lah, ya, tu lah. Ya, tu orang dah, ya. Rumah dah, mah. Lah. Lah gaek-gaek bi bacakak-bacakak yo. Ayah den yo dalang tu. Mak ciek. Lang! Iyolah paniang den juo gaek. Rusak ka sarumpuan sakaluarga den. Lah gaek-gaek ko banyak-banyaklah sumbayang, mangaji. Ka surau dipabanyak lai. Imam, Islam, tauhid, makrifatullah, mangucapkan kalimah nan duo patah, sarato mangarajokan sunaik jo paralu, itu pun jalan karano Allah. Tapi tapikia-pikia di den, kalau bacakak ko bara nomornyo. Hai, den buek lah rumus ka rumah tu ko.